Улаан-Үдэ ехэ болон дунда багтаамжатай 124 автобуснуудые худалдажа абаха түсэбтэй. Энээн тухай унаа тайбариин зүблэлэй олод зониие зөөхэ шэглэлнүүдые хүгжөөлгын зүблөөн дээрэ хотын мэр Игорь Шнитко мэдээсэбэ. Автобусай тоо олошоруулха гээшэ Пермиин радар гэжэ харгын мэдээсэлэй газарай дурадхаһан манай хотын хүн зониие зөөдэг унаагай байгууллагые һайжаруулгын эхин шата болоно. Игорь Шнитко хэлэхэдээ, үбэлэй 20 жэлэй туршада Улаан-Үдын ажаһуугшадай тоо 100 000 хүнөөр олон болоо. Тиихэдэ энэл хугасаа соо бүхы түрэлэй автоунаануудай тоо гурбанһаа үлүү дахин олошороо гэбэ. Радар гэжэ харгын мэдээсэлэй албатай хэлсээн үнгэрһэн жэлэй сентябрь һарада баталагдаһан байна. Тэрэл үедэ автобусда ябаха зүг шэглэлнүүдые эрдэмэй аргаар шэнжэлгэ хэгдэһэн, арад зоной һанамжануудые хуряаха асуултанууд хэгдэһэн байгаа. Эдээнэй дүнгөөр бүхыдөө зөөгдэжэ байһан хүнүүдэй тоо 78 миллиондо хүрэһэн байба. Зэргэ ябадаг шэглэлнүүд усадхагдаха, ондоо, аша урутай шэглэлнүүд бии болохо. Гаргашануудай хэмжээн шэнжэлэгдэхэ. Гол түлэб тэрэ автобусуудаа абаха асуудалнуудта шиидхэхэ гэһэн асуудалнууд гарана. Гэдэргээ бусаагдаха ёһотой гаргашын уридшалан түлэгдэһэн 1 миллиард хахад түхэриг 2 гаран миллиард түхэригтэ хүрэгдэхэ юм. Энэ автобусаа шэнэлхэ хэрэгтэ горитой нэмэри болохо гэгдэнэ. Түрүүшын автобусууд октябрь һарада эхилээд, 2023 оной түрүүшын хахад болотор гэжэ хүлеэгдэнэ. Буряад орондомнай загаһанай нөөсэнүүдые һэргээн бодхоолго эхилбэ. Майн 7-до «Главрыбвод» гэһэн холбоото уласай гүрэнэй эмхиин Байгалай таһага эхэд омоли загаһанай түрхинүүдые байгаалиин оршон руу, Кабанскын аймагай Ехэ гол руу табиба. Байгалай омолиин нөөсые жэлһээ жэлдэ нэмэхэ болон һэргээн бодхоохо ажал ябуулагдажал байдаг гэжэ һануулъя. Мэргэжэлтэдэй тэмдэглэһээр, табигдаһан загаһан 5-6 жэл соо томохон боложо, ёһотой хэмжээндэ хүрэхэ юм байна. Мүнөө дээрээ гансашье загаһанай нөөсын доошоо оролго тогтоод байна бэшэ, харин тэдэнэй хэмжээн дээшэлүүлэгдээ. Загаһа үсхэбэрилгын заводуудай оролдоһон мүртэнь далай руу түрхи табилгын саашанхи бэлдэлгэ хододоо жэгдээр дүүрэдэггүй, жэлһээ жэлдэ табигдаһан загаһатай тоодо ямар нэгэн нүхэсэл нүлөөлөөд лэ байдаг юм. Жэшээлбэл, нёдондо жэл 773 сая амиды түрхи табихадань, тэрэнь даралгынгаа үедэ үсөөрһэн байна. Тиихэдэ урид иимэ тооһоо 600 миллион шахууе хүлеэһэн һаа, мүнөө тэрэнь 338 гэжэ харуулба. Уридшалан хэлэбэл, уһан соо түмэрэй түрэлэй бодосуудай Итанса голһоо Байгал руу ороһонһоо болобо. Большереченскын эмхиин заводоо хэлсээтэ болзортоо ашаглалгада тушаагаагүйһөө боложо, түрхи даралга Селенгинскын заводто үнгэргэгдэхэ болобо. Орос уласаймнай зонуудай һанамжаар, гайхамшагта һайхан Байгал далаймнай бүхы уһа гол нуурнуудай дунда түрүүшын гурбанай тоодо оробо. Түрүүшын һуурида Тверь, Ржев, Дубно, Углич гэхэ мэтэ хотонууд соогуур урдадаг томо Волга мүрэн ороһон байна. Хоёрдохи һуурида Ленинградай можодо, Карели уласай дэргэдэ оршодог Онежскэ нуур. Харин Ладогын нуур, Кама мүрэн, Дон, Енисей, Обь, Ильмень, Выгозеро нуурнууд түрүүшын арбанай тоодо оронхой байна. Һүүлшын үедэ хилын хаагдаханһаа хойшо Оросоймнай хүн зон гүрэн дотороо амархаяа һанадаг болонхой. Үбэлэйшье болон зунайшье үедэ Байгал далай аяншалгашадай дура татамаар газар болонхой гэжэ тэмдэглэлтэй. Дарма Жанаевай нэрэмжэтэ соёлой болон амаралгын парк соо «Мүнгэн толгойтой һайн дуратан» гэһэн ниитэ хүдэлөөн модонуудые һуулгаба. Өөрынгөө нэрэтэ модохонуудые ашанартаяа болон Росгвардиин сэрэгшэдтэй суг һуулгажа, энэнь Орос орон соо мүнгэн толгойтой һайн дуратанай түрүүшын зүргэ болобо. Значит, идея основная наша вот этой посадки аллеи серебряных волонтёров, во-первых, заувековечить как бы на века именно движение «Серебряные волонтёры». Ну и вторая очень важная идея, мы как бы хотим преемственность поколения сделать. Если, допустим, когда нас не будет уже, наши внуки будут приходить к этому нашему дереву, именному дереву, которое мы посадили, и будут вспоминать нас с добрым, тёплым словом. Потому что можно оставить как бы след, вот разный след можно оставить. Мы хотим добрый сделать, тёплый и на века. Нёдондо жэл энэ зүргэдэ 100 шэлбүүһэтэ модод һуулгагдаһан байгаа. Энэ үүсхэлыень Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин ниитын сэдьхэлэй байдалаар факультет, Улаан-Үдэ хотын зүблэлэй түрүүлэгшэ Чимит Бальжинимаев гэгшэд дэмжэһэн байгаа. Мүнөөдэр энэ сайхан дэмбэрэлтэй үдэр, майн 25-да, сүүлшын хонхоной үндэ зорюулжа, манай сэргэ бүлгэм, «Серебряный волонтёр» хоёр, бидэн модо суулгахада хабаадажа байнабди. Хоёр модо суулгаад, тиигээд модо гээшэмнай сэбэр агаар, агаар сэбэр болгодог, урдань хэлсэдэг өөдэ модонууд дэлхэйн уушха гээд. Манай үри бэе, ашанар зээнэрнай сэбэр агаараар амьсгалжа ябаха юм ааб даа. Һайн дуратан хожом хойно тэдэниие һайн үгэнүүдээр дусажа ябахын түлөөдэ нэрэ зааһан хабтагайхануудые захиха гэһэн шиидхэбэри абаба. Тиигэжэ аха үеын зон ургажа ябаһан залуу үетэнэйнгөө ухаанда эхэ орондоо дуратай байхын бодол шэнгээхэ гэжэ оролдоно гээшэ. Байгалма Тудупова, Мэргэн Пригнаев, Александр Чойбсон, Буряад ТВ. «Бүлжэмүр». Уласаймнай хүүгэдэй эгээ мэдээжэ хатарай бүлгэмүүдэй нэгэн. Энэ бүлгэмэй хатарнуудай жасада манай уласай мэдээжэ хүгжэм зохёогшодой хүгжэмүүд дээрэ мүн лэ мэдээжэ хатар найруулагшадай бүтээлнүүд байха. Хүүгэдэй хатар нааданда үмдэдэг хубсаһа эрхим хубсаһа бүтээгшэд, оёдолшод бүтээһэн байдаг. Июниин 5-да опера болон баледэй театрай тайзан дээрэ элдэб наһанай үхибүүд һуралсалай жэлэй туршада бэлдэһэн хатар наадаяа эжы абадаа болон бусад түрэлэйхидтөө дурадхаба. Сегодняшний концерт — это итог нашего учебного года, который начинается в сентябре и заканчивается вот сегодня. Это как результат нашей работы. Ну, как всегда, мы готовимся очень основательно, чтобы было интересно, потому что концерт ежегодный, и ежегодно одно и то же показывать мы не можем. Поэтому мы, естественно, готовим программу, стараемся, чтобы она была интересна, разнообразна. У нас каждый год на каждой группе, а их сегодня шесть, обязательно новый танец один, совершенно новый. И, как правило, идёт из золотого фонда тоже по номеру. Ну, в общем, мы стараемся, чтобы было интересно. И, значит, репертуар у нас широкий, не только бурятский танец, восточный, северный, Азия. Ну, в общем, стараемся показать культуру разных регионов. «Бүлжэмүр» ансамбльда үнгэрэгшэ жэл ехэ урагшатай байба. Үхибүүд улас хоорондын болон гүрэнэй хэмжээнэй мүрысөөнүүдтэ эдэбхитэй хабаадаһан байна. Самый масштабный, куда мы поехали, это был Красноярск на Дельфийские игры, где мы заняли второе место. Это был удивительный опыт, там были очень сильные соперники, нам так понравилось, там было так красиво, удивительные масштабы, разные национальности, коллективы, и мы познакомились с разными людьми с разных регионов. Мы будем представлять номера такие, как «Жемчужинки», «Занги», «Ёхор стайл», «Хангер-янгер» и «Первый снег». «Бүлжэмүр» ансамбль Буряадай уран бэлигэй улас түрын түбэй бүридэлдэ 1984 ондо байгуулагдаһан юм. Олон тоото улас хоорондын, Оросой хэмжээнэй мүрысөөнүүд болон наадануудта илалтануудые туйлажа, үргэлжэ түрүүшүүлэй тоодо ябадаг. Оросой Холбооной арадуудай уран бэлиг хүгжөөлгэдэ нэгэнтэ бэшэ туйлаһан амжалтануудайнгаа түлөө эгээл түрүүлэн Оросой Холбооной арадай уран бэлигтэй габьяата бүлгэм гэһэн үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн юм. Гэрэлма Жигдэлмеева, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.